Au, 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 au. Halo adik-adik. Wah, lihat. Banyak mainan di sini. Wah, keren-keren banget. Wih, mantap. Gimana kalau kita masukin satu persatu dan sebutin warna-warnanya. Kita mulai dari yang ini ya. Wah, ini ada mobil monster adik-adik. Wih, keren banget mobil monsternya. Warnanya hijau dan hitam. Mantap sekali. Lihat rodanya adik-adik. Wih, ini juga warnanya hijau dengan merah. Wah, keren. Ayo kita masukin lagi ke dalam keranjang. Nah, lihat adik-adik. Wih, ini ada bus polisi. Wah, keren banget bus polisi ini. Warnanya biru dan hitam. Mantap. Yuk kita masukin. Nah, kalau yang ini adalah mobil molen. Wah, keren. Mobil molennya warna oranye dan biru. Mantap. Ayo kita masukin lagi. Wih, lihat adik-adik, di sini ada eskavator. Wow, keren banget eskavatornya. Warnanya merah dan hitam. Wih, mantap. Lihat rodanya, hitam dan merah juga. Keren sekali. Ayo kita masukkan. Nah, ini lihat adik-adik. Wih, ini sih namanya mobil Tamiya. Wah, keren mobil Tamiyanya warna silver. Wow, mantap sekali. Ayo kita masukkan. Nah, kalau yang ini adik-adik, wah ini sih namanya kereta Thomas. Wow, keren banget. Kereta Thomasnya warna kuning dengan gambar tayo. Wah, keren. Ayo kita masukkan. Wih, lihat ini. Wah, kecil imut. Ini namanya forklift atau mobil pengangkat barang. Wah, keren banget. Wih, mantap. Warnanya krem dan silver. Wih, keren-keren. Ayo kita masukin lagi. Nah, lihat adik-adik. Wih, ini sih namanya bulldozer. Wow, mantap sekali bulldozernya. Warnanya kuning dengan roda hitam dan kuning. Wah, keren. Ayo kita masukin ke dalam keranjang. Wih, lihat adik-adik, ini apa coba namanya? Wah, betul sekali. Ini namanya mobil ekspedisi atau mobil penghantar paket. Wah, keren. Warnanya putih dan biru. Mantap. Ayo kita masukkan. Wow, lihat adik-adik, ini ada mobil damkar. Wah, keren. Mobil damkar tuh mobil pemadam kebakaran. Warnanya merah dan kuning. Keren. Ayo kita masukin lagi. Wow, lihat adik-adik, ini ada helikopter.
Wah, keren sekali helikopternya. Warnanya merah dengan baling-baling warna putih. Keren. Ayo kita masukin lagi ke dalam keranjang. Wih, wih, wih. Lihat adik-adik, di sini juga ada dump truck. Wah, lucu ya dump truknya, warna kuning dengan roda hitam. Wih, keren. Ayo kita masukin lagi. Wow, wow. Lihat adik-adik, kalau yang ini namanya mobil beko. Wah, keren banget. Ini warnanya kuning dengan roda hitam. Mantap. Ayo kita masukin lagi. Wow, lihat adik-adik, di sini juga ada truk sampah. Lihat truk sampah ini. Wah, keren banget. Warnanya hijau dan putih. Mantap sekali. Ayo kita masukin. Wih, wih, wih. Lihat adik-adik, ini juga ada mobil airport atau mobil tangga pesawat. Ini warnanya biru dan kuning. Keren. Ayo kita masukkan. Nah, lihat adik-adik, ini ada mobil polisi. Wah, keren banget mobil polisinya. Warnanya abu-abu dengan sedikit warna kuning. Wih, keren. Ayo kita masukin. Wow, wow, wow. Lihat adik-adik, nih kalau yang ini namanya mobil mewah atau mobil Lamborghini. Wow, keren banget. Warnanya merah dan hitam. Wih, mantap. Ayo kita masukin lagi. Wih, lihat adik-adik, di sini juga ada Jeep TNI. Wah, keren banget. Warnanya putih dan hitam. Mantap. Ayo kita masukin ke dalam keranjang. Nah, lihat adik-adik. Wih, ini juga ada mobil F1. Wah, keren banget. Mobil F1 ini mobil balap ya adik-adik. Warnanya putih dan hijau. Keren. Ayo kita masukkan. Wow, wow, wow. Lihat adik-adik, di sini juga ada motor. Motornya motor GP. 2 seconds clear as he tipped into turn 4 on lap number 9, and Marc Marquez has blown it. He's got no right foot peg. He's got no. Wah, mantap sekali. Ini motor balap GP, warnanya merah dan kuning. Wah, keren. Ayo kita masukin ke dalam keranjang. Wah, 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 wah. Lihat adik-adik, di sini juga ada motor lagi. Wah, kali ini motornya motor Harley. Mantap, warnanya hitam dan merah. Wah, keren. Ayo kita masukin lagi ke dalam keranjang. Nah, lihat adik-adik. Wih, ini ada mobil tingkat. Wah, mantap mobil tingkat ini. Warnanya putih, rodanya hitam dan putih. Wah, keren banget. Ayo kita masukin lagi. Nah, adik-adik lihat. Ini ada mobil roket. Mounted on Ashok Leland JC.
Wah, mobil roketnya keren banget. Warnanya hijau dengan roket warna silver dan merah. Wah, mantap. Mari kita masukin ke dalam keranjang. Wih, wih, wih. Lihat adik-adik, di sini juga ada mobil. Mobilnya mobil Grab atau Grab Car. Wah, keren. Ini warnanya hijau dengan sedikit warna putih. Wah, mantap sekali. Ayo kita masukin. Wow, lihat adik-adik, ada helikopter lagi. Wah, kali ini helikopternya warna hijau dengan baling-baling warna putih. Wow, keren. Lihat baling-balingnya bisa muter adik-adik. Wah, mantap ya. Ayo kita masukin ke dalam keranjang. Wow, lihat adik-adik, ada mobil lagi. Wah, kali ini mobilnya mobil truk kontainer. Wah, mobil kontainer ini warnanya biru, rodanya hitam dan putih. Wah, keren. Ayo kita masukin lagi. Wow, lihat adik-adik, ada bis Tayo di sini. Bis. Bip bip. Bip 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 bip. Bis. Bip bip. Bip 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 bip. Wah, keren banget bis Tayonya. Warnanya merah, rodanya putih, lucu ya. Wih, mantap. Ayo kita masukin. Wow, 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 wow. Lihat adik-adik, di sini juga ada mobil ambulan. Wah, keren banget mobil ambulannya. Lihat, warnanya putih dengan sedikit warna merah dan biru. Wah, keren banget. Mari kita masukin lagi. Wih, lihat adik-adik. Di sini juga masih ada kereta. Keretanya ini mah kereta cepat. Wah, mantap. Warnanya putih dan hijau. Mantap sekali. Ayo kita masukkan. Wow, di sini juga ada kapal pesiar adik-adik. Lihat kapal pesiar ini keren banget. Warnanya putih dan merah. Mantap. Ayo kita masukin lagi ke dalam keranjang. Wow, lihat adik-adik, satu lagi. Ini ada tem baja. Tem bajanya warna hijau dengan roda hitam. Keren banget. Ini alat tempur untuk para TNI. Wah, mantap ya. Ayo kita masukin.